Halo guys, kali ini aku mau upgrade RAM DDR5 di laptop ini Asus TUF FX507ZC. Ini bawaannya 8 GB, jadi rencana mau di-upgrade ditambah 8 GB lagi jadi total 16 GB. Untuk speknya ini prosesornya Core i7, RAM-nya DDR5, bawaannya 8 GB. VGA-nya pakai RTX 3050 4 GB. Nah, langsung saja karena aku mulai bongkar ya laptopnya lewat bagian belakang. Ini ada berapa skrup ini? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Ada 12 buah skrup. Nah, buat teman-teman yang mau bongkar, lebih baik skrup itu diposisikan seperti ketika kita melepas, jadi ditata ya, mana yang di bawah, mana yang di atas, mana yang di tengah, karena beberapa skrupnya itu beda panjangnya, biar nanti kembali ke posisi semula, nggak salah tempat. Yang harusnya skrupnya pendek dikasih panjang, takutnya malah rusak. Nah, buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan di subscribe channel aku ya. Nah, ini udah selesai dilepas skrupnya, saya buka. Seperti ini bagian dalamnya ya. Nah, untuk RAM-nya itu di bagian tengah tersedia 2 buah slot. Slot 1 sudah ada selang bawaan. Nah, kita pasang di slot yang kedua yang masih kosong. Nah, ini RAM-nya 8 GB, merek Tim Group. Aku beli seharga 790.000. Cukup mudah sih untuk memasangnya, karena udah dengan soket yang pasti pas, gak bakal salah tempat. Oke, selesai saya pasang RAM-nya, pasang kembali, tutup belakangnya. Nah, udah selesai. Nah, coba kita nyalakan apakah RAM-nya terbaca atau enggak.
Ini lumayan lama ya, mungkin karena RAM-nya baru apa ya. Biasanya sih langsung nggak lama bootingnya. Nah, udah masuk juga. Nah, oke, kita lanjut. Nah, ini sudah menyala laptopnya. Saya akan cek pertama di sini dulu di properties. Nah, kebaca 16 GB RAM-nya ya. Oke, sudah terbaca. Selanjutnya saya coba cek pakai CPU Z. Memori, nah ini terbaca juga 16 GB. Nah, untuk detail per slotnya, ini slot 1 bawaan laptopnya. Coba kita cek nanti di slot yang kedua. Nah, ini kebaca tim grup ya mereknya. Untuk voltase sama 1,1 volt. Nah, sekian dari saya video upgrade-nya. Terima kasih. Jangan lupa subscribe teman-teman ya yang belum subscribe. Bye bye.